Sai paran ciput seno ciput, saq tukang maran. Betul atau betul? Sai miaq ciput, saq tukang piaq. Betul atau betul? Ayo serius ke ni. Terus, ene ciput, ene peye. Pade atau bede? Bede. Laguq pade, laguq bede. Ciput seno ciput, peyek seno peyek. Ape aran ene? Ciput. Berembe ruen? Maraq ruen ciput. Ape aran? Ciput. Berembe rasen? Maraq rasen ciput. Betul atau betul? Ene jaq peyek. Ape aran? Peyek. Berembe ruen? Maraq ruen peyek. Berembe rasen? Maraq rasen peyek. Pade atau bede? Bede, laguq pade. Mbe ton pade? Pade-pade oleq tepung. Betul atau betul? Lah. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، القائل في كتابه العزيز الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. صدق الله العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وآلهم وأصحابهم أجمعين. أما بعد. Yang tiang hormati, sama-sama kita hormati para alim, para ulama, para sesepuh, para pelingsir, tokoh adat, tokoh pemuda-pemuda, tokoh wanita, remaja-remaji, dan panitia penyelenggara Hari Besar Islam Nuzulul Quran yang tiang muliakan. Yang sama-sama kita hormati Bapak Kepala Desa Bakan, Bapak Sekdes beserta seluruh jajaran, Bapak-bapak Kadus, RT, RT dan RW, para pangeran, para raden, para bangsawan yang hadir pada kesempatan ini yang tiang muliakan. Jamaah laki bini, tuaq sai inaq amaq mamiq nini, seiman seperjuangan, hafizakumullah wa rahimakumullah, yang tiang muliakan, dimuliakan Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Syukur tiang pelinggih tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq eleq malem niki tiang pelinggih teican mauq bedait, mauq bekumpul, tepesaiq, tepesopoq isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun ndeq karena Allah, lamun ndeq isiq Allah, ndeq tiaq mauq bedait eleq malem niki. Betul atau betul? Ini adalah nikmat Allah yang sangat luar biasa. Mudah-mudahan tiang pelinggih yang hadir pada kesempatan ini dan yang mengikuti acara ini tetap selalu kompak bareng-bareng eleq dunia sampai eleq dalem surga. Amin ya rabbal alamin. Jadi perlu tiang pelinggih selalu mengucapkan alhamdulillahi rabbil alamin. Niki teparan syukur secara uni, syukur secara ucap, syukur secara kalimat. Napi kalimat tiang pelinggih lamun bersyukur? Alhamdulillahi rabbil alamin. Terus, berembe entan gawe ucapan niki alhamdulillahi? Berarti tiang pelinggih lamun tetu-tetu ucap syukur tipaq Allah, adeq tekadu ucap niki ngeraos betutur bebase tipaq batur tiang pelinggih, tipaq pade manusie, kalimat solah solah. Pedasan. Mangkin lamun tiang pelinggih bebase kene alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Sugul leman masjid, sin sumpaq senaq dengan ndeqman ie. Contoh, alhamdulillahi rabbil alamin. Sugul leman masjid, dait kance batur saq ndeq muah taek masjid atau telat taek masjid, berong kamu jaq. Kaq ndeq taek masjid, ini namanya bukan. Ndeq neman tokol saq tekene alhamdulillahi rabbil. Saq kedue, berembe entan tekadu syukur niki secara ucap, perbanyaklah zikir kepada Allah. Lueq-lueq bace Al-Qur'an. Ie entan tiang pelinggih syukur kadu ucapan, syukur kadu kalimat, syukur kadu uni tiang pelinggih masing-masing. Pedasan. Alhamdulillah. Saq kedue, syukur niki bil qalbi. Syukur niki saq kedue kadu ate angen. Berembe entan tiang pelinggih harus bersyukur eleq dalem ate. Berembe entan syukur eleq dalem ate, adeq tiang pelinggih dateng ngaji, hadir acara Nuzulul Quran, betul-betul harus syukur karena Allah. Alhamdulillahi rabbil. Pesolah ate angen entan saq hadir dateng ngaji nuntut ilmu. Ie entan tiang pelinggih syukur kadu ate. Ikhlas-ikhlas karena Allah. Dateng karena Allah. Dendeq ngaji dateng milin engat Tuan Guru Yahya Ibrahim. Ampun dateng. Solah laguq ndeqn sempurne. Adeq betul-betul dateng niki ngaji, betul-betul dateng niat silaturahim kance nuntut ilmu. Syukur eleq dalem ate angen tiang pelinggih. Alhamdulillah. Berembe entan syukur saq kedue leq dalem ate angen? Anden araq bije jarin tiang pelinggih, alhamdulillah, syukuri, nikmati. Araq bije jarin sesaq pacu, alhamdulillah. Araq bije jarin saq ndeqman rajin ruen, doang solah solah. Pedasan. Pedasan. Nah. Ate angen niki harus kerisaq solah-solah. Lamun solah ate angen tiang pelinggih, insyaallah solah kelampan pengeraos pegawean tiang pelinggih masing-masing. Saq kedue, asy-syukru bil hal, asy-syukru bil af'al. Syukur saq ketelu niki syukur isiq pegawean awak. Syukur isiq pegawean awak tiang pelinggih. Berembe entan syukur isiq awak tiang pelinggih, lamun araq ngaji maraq niki pade hadir. Pedas, kan? Araq waktu silaq ngiring jauq awak niki dateng tipaq masjid, dateng tipaq musholla, pade sembahyang. Araq dengan gotong royong, jauq hadir awak niki milu gotong royong. Itu namanya syukur secara pegawean. Pedas nggih? Alhamdulillahirabbil alamin. Inaq amaq mamiq niniq tuaq saq yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq kedue, dendeq lupaq selalu ucapkan sholawat dan salam kepada baginda Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun ndeq naraq Nabi Muhammad, ndeq teman jari Islam maraq mangkinan niki. Lamun ndeq naraq Nabi Muhammad, ndeq naraq dunie seni. Lamun ndeq naraq Nabi Muhammad, ndeq naraq kehidupan seni. Lamun ndeq naraq Nabi Muhammad, ndeq terjadi segale sesuatu. Maka oleh sebab itu, leq dalem setiap ibadah tiang pelinggih, leq dalem setiap zikir tiang pelinggih, harus diiringi, diawali dengan sholawat dan salam kepada baginda Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad mangkin kenyengken bahagie, kenyengken seneng, kenyengken senyum, serioq serminan tiang pelinggih saq dateng hadir ngaji. Saq bini dateng kance bije jarine, saq laki hadir ngaji dateng kance sebinian, saq sebinian dateng kance selakian, ha, saq sengake dateng kance saq sengari, saq sengari dateng kance semeton. Niki seneng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah, yakin bahwa tiang pelinggih yang hadir pada kesempatan ini dan yang mengikuti acara ini, insya Allah akan mendapatkan syafaat Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dunia maupun akhirat. Amin ya rabbal. Silaq ngiring kare sekali ucap sholawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pade telu kali dengan ucapan, Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Saq ketelu, inaq amaq, mamiq niniq, para pangeran, mamiq-mamiq haji, niniq-niniq haji, bapak-bapak haji, ibu-ibu hajah yang tiang muliakan. Tiang Haji Yahya Ibrahim Saleh. Tiang niki sering tiang kadu jubah lamun tiang ngaji. Jubah niki ndeq nie pakaian dengan Lombok niki. Ndeq nie pakaian dengan Sasak. Kembe ampoq tiang kadu jubah? Sengaq gurun tiang pelinggih, Tuan Guru Ahmad Fadli, Bodak girang kadu jubah. Jadi, aden araq taoq tiang iling, aden araq taoq tiang inget, leq gurun tiang pelinggih, ie mboq tiang bejubah. Pedasen. Saq kedue, tiang lamun tiang ngaji niki girang tiang kadu imamah. Kembeq ampun girang kadu imamah? Sengaq gurun tiang pelinggih, Tuan Guru Al-Maghfur Lahu, Tuan Guru Haji Muhammad Sibawai Yahya Al-Kalimi Jerowaru, girang kadu imamah. Jari, ie ampoq tiang kadu imamah, aden araq taoq tiang iling, tiang pelinggih iling bahwa niki girang tekadu isiq Al-Maghfur Lahu, Tuan Guru Haji Muhammad Sibawai Mutawalli Yahya Al-Kalimi. Pedasen. Laguq angkaqne bulet ni ndaraq elongan. Adeq tiang inget selalu kepada gurun tiang pelinggih yang ada di Madinah Al-Munawwarah. Pedas nggih? Ye ampun menintan pakaian tiang. Jari, yaq tetiru, yaq tecontoh niki salah satu daripada guru-guru tiang pelinggih. Ndeq nape suruq tekadu jubah laun. Enten. Ya. Jubah niki lamun leq Jeddah, leq Jeddah Arab, dengan kafir bejubah masih. Serius ini. Dengan kafir leq Saudi Arabia bejubah masih. Bekupiahan masih, bareng ke Islam anu dia. Jari, lamun dengan leq Saudi Arabia bejubah kan ndeq bejubah, ndeq teketaoq ie Islam atau ndeq. Sengaq ini salah satu adat pakaian saq araq leq Arab Saudi. Pedasen. Bareng ke bareng leq Saudi nu, bareng paran selapuq dengan Islam. Ndeq. Yang Islam murni itu hanya di Mekah dan Madinah. Hanya dua itu. Mekah, Madinah itu harus orang-orang Islam. Lamun luar Mekah, Madinah jaq lueq saq ndeqman tame Islam. Pedas nggih? Mekah laun lalo jok Saudi Arabia, gitaq dengan bejubah. "Assalamualaikum," belum tentu ni Islam senu. Pedas. Nah. Inaq amaq, mamiq niniq, tuaq saiq yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkin saq pertame kehadiran tiang pelinggih adalah nuntut ilmu. Maraq base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Boyaq ke ilmu senu, tuntut ilmu senu, kaji ilmu senu. Ilmu napi? Seluruh ilmu, baik ilmu zahir maupun ilmu batin, baik ilmu syariat maupun ilmu tarekat, baik ilmu hakikat ataupun ilmu makrifat, baik ilmu usul maupun ilmu tasawuf. Pedasen. Karena ilmu niki modal tiang pelinggih berjalan, bekelampan, beribadah eleq baon dunie niki. Pedas nggih? Utlubul ilma minal mahdi. Bahkan boyaq gamaq, kaji gati, pelajari ilmu tentang saq araq leq dalem buayan rahim inaq tiang pelinggih. Ie base Nabi. Pelajari berembe entan kejarian manusie tatkale araq eleq dalem rahim inaq. Minal mahdi ilal lahdi, sampe ilmu berkaitan kance tulak tipaq dalem kubur. Pedasan. Misal, tatkale tetukaq tipaq dalem kubur, araq dengan tetukaq leq dalem kubur, bungkar kubur, araq-araq setaun 2 taun, bungkar kubur, lebur awak. Araq ape ndeq? Araq. Araq dengan mate, tame awak tipaq dalem kubur, bungkar kubur, araq-araq 50 taun, gitaq-gitaq awak masih naraq maraq bengan, utuh laguq gero. Araq pe ndeq? Araq. Araq saq lebur, araq saq gero laguq utuh. Malik araq manusie tekubur tipaq dalem kubur, bungkar kubur araq-araq 50 taun atau 100 taun, bungkar kubur. Maraq bengan, maraq laeq, entan saq tetukaq nu, ie entan maraq bengan, ndeqn gero, laguq utuh maraq biase dengan saq tirem. Araq apa ndeq? Nah, kembeq ampun meno, itulah salah satu ilmu leq dalem kematian. Adeq tiang pelinggih boyaq ilmu tentang mate. Nah, buq tatkale lemaq tame tipaq dalem kubur, dateng malaikat Mungkar kance Nakir. Ape unin teketuan? "Man rabbuka?" Sai neneq de? Coba jawab. Tiang seolah-olah malaikat Mungkar, seolah-olah. Misal. "Man rabbuka?" Sai neneq de? "Allahu Rabb." Rembak-rembak entan leq ite doang abot bejawab, apalagi lemaq leq itu. "Man rabbuka?" Oh, bagus. Kenal neneq apa ndeq? Kenal neneq apa ndeq? Piran de kenalan? Teduq. Piran kenal neneq? Mbe taoq kenal neneq? Piran kenal neneq? Buq berembe entan kenal neneq? Kedong meno. Betul atau betul? Nah. Inaq amaq semeton jari yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, lamun mangkin tebejawab teketuan, "Man rabbuka?" Rate-rate bejawab, "Allahu Rabbi." Gampang. Lamun mangkin, gampang. Sengaq masih te sante-sante, masih te bepakaian, masih te berembok maraq niki gampang. Laguq tatkale tame tipaq dalem kubur, nai nyalaq. Baun kene Allahu Rabbi, baun kene ndeqn tao bejawab. Taon bejawab lamun paham, lamun ngerti, lamun kenal searan Allah. Taon bejawab lamun sembahyang karena Allah. Taon bejawab lamun ngaji selalu karena Allah. Taon bejawab lamun merariq harus karena Allah. Taon bejawab, yakin taon bejawab lamun bekelampan harus selalu karena Allah. Ha, niki salah satu contoh. Wan seno inaq amaq semeton jari yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq isiq saq baruq. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Boyaq gamaq, kaji gamaq, berembe entan proses kejadian, tuntutlah ilmu tentang kejadian proses awak manusie tatkale araq leq dalem tian inaq. Ya, tiang ulang sekediq pengajian saq uiq tu leq masjid apa? Bakar. Ya, tiang ulang sekediq sesuai siq pesenan. Inaq amaq semeton jari yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manusie mbe uleq tepiaq, inaq amaq? Mbe uleq tepiaq manusie? Ane momo tu. Mbe uleq tepiaq ite-ite ni, mbe uleq tepiaq? Hah? Mbe uleq tepiaq? Tanaq. Tanaq mbe? Tanaq Bakat. Nah, mari kita kaji melalui Al-Quranul Karim. Karena Al-Quran itu adalah kitab tiang pelinggih yang sangat luar biasa. Ndeq naraq kitab saq tao terubah. Ndeq naraq kitab saq ndeq niniq berubah, hanyalah Al-Quranul. Bedoe kitab bau terubah, kitab saq lain bau terubah, kitab-kitab saq lain taon berubah, buku-buku saq lain taon berubah. Lamun Al-Quran ndeq tetao berubah. Itulah Al-Quranul. Nah, terus inaq amaq semeton jari yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe uleq dateng manusie? Leq dalem surat At-Tariq disebutkan, "Falyanzuril insanu mimma khuliq, khuliqa mim ma'in dafiq, yakhruju min bainis sulbi wat taraib." Embe, engat, serminan, serioq, perhatian. Embe uleq tepiaq manusie. Manusie tepiaq leman aiq saq mencerit. Embe leman aiq saq mencerit senu? Sugul leman tolang dengan mame kance sugul leman tolang dengan nine. Ha? Pedasan. Tejawab malik isiq ayat Al-Quran saq lainan, "Walaqad khalaqnal insana min sulalah. Walaqad khalaqnal insan min sulalah." Manusie senu tepiaq uleq pati sari. Pati sari napi? Min tin, pati sari tanaq. Pati sari tanaq senu, ie teolah. Napi basen Allah? "Summa ja'alnahu nutfatan." Teolah pati sari niki jari nutfah, aiq mani. Niki proses kejadian manusie, keturunan-keturunan bije jarin Nabi Adam. Bukan Nabi Adam, tapi keturunan bije jarin tiang pelinggih saq jari keturunan Nabi Adam alaihis. Pedasan. Terus, aiq mani no tekembe. "Tsumma khalaqnan nutfata 'alaqatan." Aiq mani senu basen Allah, kami jadikan menjadi segumpal darah. Ha? Pire waktun senu? 40 jelo. Maraq hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Tsumma yakunu 'alaqatan misla dzalik." Tepiaq aiq mani senu setelah 40 jelo berubah menjadi segumpal darah. "Fa khalaqnal 'alaqata mudghatan." Basen Allah malik. Terus daraq senu, wah saq 40 jelo berubah malik, tepiaq malik jari daging. Pedasan. Nah, wah senu fa khalaqnal mudghata idzaman, kami jadikan daging itu menjadi tulang belulang. Jadi daging terus tulang belulang. Fakasawnal idhama lahma. Buq terus wah saq jari tulang belulang, tebungkuslah tulang belulang niki isiq daging. Tsumma ansa'nahu khalqan akhar, maka terbentuklah manusia menjadi semanusia sempurna. Pedasan. Wah saq menu tejawab malik isiq Allah leq ayat saq lainan. Fa idza sawaituhu, tatkala tesempurnaang awak manusie senu, terbentuk maraq potongan manusie senu, wa nafakhtu fihi mir ruhi. Buq terus tetiupang irup isiq Allah, terus iruplah awak manusie senu. Pedasan. Sai tiupang irup manusie senu? Kare sekali. Wa nafakhtu fihi mir ruhi. Buq terus, wah saq terbentuk manusie leq dalem tian inaq, sempurne entan terbentuk, tetiupang roh. Sai tetiupang roh? Awak manusie senu. Sai niupang roh? Allah. Embe uleq roh? Allah. Wah saq dateng roh leman Allah, terus irup manusie senu. Betul atau betul? Sai irup? Saq irup enu, ye irup. Serius ke ni? Sengaq saq tekirim seni, barang irup. Ie pun irup. Sengaq saq tekirim seni adalah irup. Tekoloq irup seni eleq awak manusie. Milun awak manusie senu irup. Isiq sai? Isiq irup. Ie pun irup awak manusie, irup bareng-bareng. Pedasan. Betul atau betul? Kare sekali. Tetiupang nirup. Sai niupang irup? Allah. Sai tetiupang? Awak manusie. Isiq ape? Isiq irup. Sai irup? Saq irup enu, ye irup. Embe ton irup? Leq irup enu ton irup. Bareng nirup senu kance awak manusie, ie pun irup awak manusie, isiq irup, siq irup senu. Akhir irup seno bareng kance awak manusie, sehingge awak seno milu irup bareng-bareng. Pedasen? Nah. Laguq irup manusie seno ndeq nie neneq. Neneq seni ndeq nie irup seno. Irup seni laguq irup neneq. Pedasen? Ya. Angke momot. Kare sekali. Embe leman irup? Neneq. Ie seno isiq irup neneq. Pedasen? Laguq irup seni ndeq nie neneq. Neneq seno ndeq nie irup seni. Laguq irup seni, irup neneq. Pedasen? Ndeqman. Contoh. Selalu tiang contohang. Maraq entan empaq segare, sengaje tiang kereng-kereng ulang. Empaq segare no mbe len dateng bibiten. To segare. Mbe to naraq, to segare. Mbe to nirup empaq no terus, leq segare. Mbe to kodeq, leq segare. Mbe to beleq, leq segare. Mbe laiq, to segare. Mbe taoq, ento segare. Laguq empaq ne ndeq nie segare. Segare ne ndeq nie empaq. Laguq empaq ne empaq segare. Pedasen? Yuk, pedas apa ndeq? Kare sekali. Empaq segare, mbe leman dateng, to segare. Mbe to kocet, segare. Mbe to beleq, to segare. Mbe to nirup, to segare. Mbe taoq, to segare. Mbe laiq, to segare. Empaq seni, empaq segare seno, segare. Laguq segare seno ndeq nie empaq, empaq no ndeq nie segare. Laguq empaq seni, empaq segare. Pedasen? Adeq engkah aku diriq neneq, maksud ke. Sengaq kembe? Wah saq terbentuk awak manusie leq dalem tian inaq, tetiupang irup isiq sai? Isiq Allah. Mbe oleq irup seni? Allah. Pedasen? Wah saq irup, irup seni bareng kance awak manusie, terus irup manusie seno bareng-bareng isiq irup. Laguq irup manusie seni ndeq nie neneq. Neneq seno ndeq nie irup seni. Laguq irup seni, irup neneq. Pedasen? Ah, dong mendung. Nah, wah seno inaq amaq semeton jari yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iruplah manusie. Berembe ruen irup manusie seno? Melengkung leq dalem tian inaq kan? Muntah. Betul atau betul? Maraq potongan huruf Muhammad. Berembe ruen manusie? Maraq potongan huruf Muhammad. Beda dalilen. Khalaqtu Adam ala surati Muhammadin. Aku piaq manusie seno maraq potongan huruf Muhammad. Mbe kene huruf Muhammad? Mim, ha, mim, dal. Pire huruf kan? Empat. Mim, ha, mim, dal. Mim, ha, mim, dal. Mim, ha, mim, dal. Ye pun Muhammad. Berembe ruen potongan manusie? Maraq potongan huruf Muhammad. Pedasen? Nah, ape arti Muhammad secare base Sasak? Muhammadun base Arab. Ape base Sasak? Dengan pacu, dengan pasu, dengan solah, dengan pacu, pasu, solah, dengan terpuji. Ye arti Muhammad. Berarti berembe ruen ite? Maraq ruen Muhammad. Betul atau betul? Araq meno lahir leq ite irung leq mudi? Mbe to irung de? Julu sekewale noh araq pesek, araq mancung. Betul atau betul? Telinge pasti eleq kiri kance eleq kanan. Araq telinge neleq julu? Ndaq araq. Berarti pade potongan te pendeq? Pade. Irung leq julu, penyerioq leq julu, kentok leq samping, sekewale ton bede, araq bireng, araq kuning, araq kurus, araq mokoh, araq tinggi, araq cendeq. Betul atau betul? Laguq pade potongan, maraq potongan ape? Maraq potongan Muhammad. Pedasen? Ape arti Muhammad? Pacu dait pasu. dengan mulie, dengan solah. Berarti hakikat Muhammad seno berarti mulen dengan pacu-pasu. Coba boyaq. Mim, betoq mim seno, eleq ulu. Mim seno bulet, ie pun bulet otak. Berarti otak te seno, ie huruf mim. Mim ape? Mim Muhammad. Ape kenen Muhammad? Pacu-pasu. Kembeq ampun leq otak, adeq saq pacu-pasu isiq mikir. Betul atau betul? Nah, lamun temikir siq mikir setan, berarti ndeq ne mikir Muhammad, berarti mikir setan. Adeq solah-solah siq mikir, pacu-pacu siq mikir, solah-solah siq mikir, mulie-mulie isiq mikir. Pedasen. Ye wah aran Muhammad. Muhammad ite laguq kene. Ndeq ne Nabi Muhammad, ya. Muhammad ite saq potongan Muhammad, manusie saq potongan huruf Muhammad. Ndeq Nabi Muhammad, ya, ite maksud tiang. Pedasen. Mim. Ha. Betoq ha nu leq te. Ie pun ha leq dade, adeqn solah-solah ate angen. Berembe entan solah ate angen, adeq saq ate angen tiang pelinggih pacu-pasu maraq ajaran umat, maraq ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pacu-pasu angen tiang pelinggih. Ye maksud Muhammad, potongan Muhammad, ha seno araq eleq dade. Pedasen. No. Mim. Ha, mim. Betoq mim saq kedue seno, araq eleq buit, araq eleq tian. Kembeq ne leq tian, adeq saq solah-solah, pacu-pasu, entan isiq tian seno, isiq, teisiq isiq pujian, pasu-pasu oleq makanan saq solah-solah. Lamun tisiq tian tiang pelinggih isiq barang saq ndeq solah, maka kelampan tiang pelinggih tidak akan baik. Karena apa? Kullu lahmin nabata min suhtin fannaru aula bihi. Lamun tisiq daging awak seniq, jarin daraq, jarin daging, oleq barang saq ndeq solah, maka ate awak tiang pelinggih layak lebih pantes tame tipaq nerake, alias pegawean leq dunie, pegawean nerake, apalagi lemaq to akhirat, yaq tame tipaq nerake. Mele tame tipaq nerake ape ndeq? Berarti dendeq isiq tian tiang pelinggih isiq barang saq haram-haram. Pedasen? Mim, ha, mim, dal. Dal, dal Muhammad. Mbe toq dal Muhammad? Ie pun araq nae. Berarti nae seniq harus pacu-pasu bekelampan, pacu-pasu bekelampan lampaq solah-solah. Nah, ne, ye kenen seno, ite seniq adalah Muhammad. Pedasen? Sengaq Muhammad nu telu keluin. Araq Nur Muhammad, araq Nabi Muhammad, kance araq Muhammad jamaq-jamaq. Lamun Nur Muhammad niki awal usul segala kejadian, ye aran Nur Muhammad. Lamun Nabi Muhammad jaq niki saq jauq ajaran Allah yang sumber dasarnya daripada Nur Muhammad, yaitu dibentuk dengan wujud manusia bernamakan Nabi Muhammad. Lamun tiang pelinggih niki ndeqne nabi, ndeqne nur, laguq tiang pelinggih adalah manusie saq potongan huruf kalimat Muhammad, umatnya Nabi Muhammad yang hakikatnya datang asal usulnya daripada Nur Muhammad. Pedasen? Nah. Wan seno inaq amaq semeton jari yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Embe ye saq tekene awal Muhammad? Embe ye saq tekene akhir Muhammad? Embe ye tekene zohir Muhammad? Embe ye tekene batin Muhammad? Artinya adalah tiang pelinggih berbicara tentang diri tiang pelinggih masing-masing. Awal Muhammad adalah nur. Awal Muhammad adalah, berarti apaqne Muhammad saq pertame? Yuk, nyambung atau ndeq nyambung ni? Kan jaq girang ngaji dalem dengan tiang ni. Girang ngaji dalem ape ndeq? Ndeq. Oh, berarti ngaji luah ni. Ngaji luah. Kembeq pade kene ngaji luah, jangan leq luah taoq, kata. Lamun ngaji dalem no biase leq dalem taoq. Ndeq ngadu speaker. Lamun tiang kan ngaji luah, laguq dalem siq tebahas. Jadi ngaji luah. Awal Muhammad adalah nur. Berarti apaq Muhammad saq pertame yaitu Nur Muhammad. Embe kene Nur Muhammad? Saq tekene Nur Muhammad niki adalah asal usul uleq segala kejadian. Perhatian. Embe jaq aran Nur Muhammad enu? Ndeqne Nabi Muhammad, ndeqne ite endah, Nur Muhammad aran. Laeq, ndeq neman araq lebui, ndeq neman araq bakan, ndeq neman araq dunie, ndeq neman araq iblis, ndeq neman araq malaekat, ndeq neman araq jin, ndeq neman araq dunie, ndeq neman araq ape-ape, ndeq neman araq sai-sai, laeq gati. Enggaq naraq cumen Allah mesaq-mesaq. Nah, Allah seni mele teketaoq. Mele teketaoq, ie pun piaq sopoq piaqan. Ape sin piaq seno? Yaitu Nur Muhammad. Ie aran. Ha? Wah saq tepiaq Nur Muhammad, kancen pire jain Allah seno? Halo. Kancen pire jain Allah nun? Kancen due. Ndeq merhatian ini. Kari sekali. Laeq. Ndeq neman araq bakan, ndeq neman araq dunie, ndeq neman araq iblis, ndeq araq sai-sai, ndeq araq ape-ape pun. Laeq gati. Ndeq naraq ape-ape, enggaq naraq cumen Allah doang mesaq-mesaq. Laeq waktu nu, gerah lupaq. Lupaq atau inget? Ya, lupaq atau inget? Ya, keteduh. Inget atau lupaq? Oh, wi-wi padahal sampeang gerah lupaq. Lupaq entan tebadaq maksud tiang. Lupaq atau masih inget? Astagfirullahal. Laeq senu. Sai doang araq waktu nu? Allah mesaq-mesaq. Ndeq naraq sai-sai, ndeq naraq napi-napi. Nah. Terus bebasen Allah nu leq dalem diri. Berfirman Allah senu leq dalem diri. Ape basen Allah waktu senu? "Kuntu kanzan makhfiyan, fa ahbabtu an u'rifa, fa khalaqtu nura Muhammad." Aku seni mesaq-mesaq, basen Neneq waktu senu laeq. Mele ke tetaoq, mele ke tesembah, ie pekepiaq saq aran Nur Muhammad. Tepiaqlah Nur Muhammad isiq Allah. Wah saq araq Nur Muhammad, kancen pire jarin Allah senu? Kancen due. Isiq sai? Isiq Nur Muhammad. Pedasen? Nah. Ie aran Nur Muhammad senu. Embe uleq tepiaq Nur Muhammad senu? Tepiaq uleq Nur Zat Allah. Zat Allah seni, ie uleq dateng saq aran Nur Muhammad. Pedasen? Wah saq araq Nur Muhammad jari kancen due. Sai senu? Allah kance Nur Muhammad, Nur Muhammad kance Allah. Laeq, seni laeq. Ndeq neman araq pemilihan, laeq, laeq. Ape gaweq waktu nu kance due? Nur Muhammad kance Allah nu ape gaweq laeq? Momot, Allah senu engat Nur Muhammad. Nur Muhammad senu momot engat Allah. Allah senu momot engat Nur Muhammad. Terjadilah syahadat. Ie taun sugul syahadat saq pertame kali leq itu. Sai besyahadat? Nur Muhammad senu besyahadat. Ape ni besyahadat? Asyhadu an la ilaha illallah. Sai besyahadat? Nur Muhammad. Ape artin? Aku bersaksi, aku berikrar, tiang medasang pelinggih niki adalah Allah. Sai paran Allah pertame kali aran Allah? Woi, sai pertama kali Allah, paran Allah seno Allah, Nur Muhammad. Dong meno. Sai sebut Allah no pertama kali kena Allah, Nur Muhammad. Terus terjawab ni si Allah terus. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Au aneh. Basen Allah. Side Muhammad lamun aku Allah. Ya pun dua kalimah syahadat. Syahadat saq pertama, tesyahadatang isiq Nur Muhammad. Saq kedua, tesyahadatang isiq syahadat Allah. Pedasan. Pira kalimah syahadat? Leq bakan telu atau sekeq? Syahadat leq bakan dua atau telu? Kedeng meno. Iya pun araq syahadat. Nah, terus sai Nur Muhammad seni? Nur Muhammad seni asal usul oleq segala kejadian. Iya oleq tepiaq isiq Allah. Iya pun bebase Allah tipaq Nur Muhammad. Waktu seno kaca dua masih. Khalaqtuka min nuri wa khalaqtul asya min nurika. Eh, Nur Muhammad, side aku lem dateng, base Neneq. Lamun side aku lem dateng. Laguq lemaq, yaq kemiaq langit, yaq kemiaq bumi, yaq kemiaq malaikat, yaq kemiaq arwah, side oleq kepiaq. Sai tukang piaq? Allah. Embe oleq tepiaq siq Allah? Nur Muhammad. Pedasan. Nah, ini nyambung tidak. Laeq seni. Berarti langit embe oleq tepiaq? Nur Muhammad. Bumi embe oleq tepiaq? Nur Muhammad. Nyawe embe oleq tepiaq? Nur Muhammad. Sai tukang piaq? Bagus. Mantap. Berarti ini adalah umat-umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus malaikat, bumi kance langit pade atau bede? Bede, laguq pade, laguq bede. Langit seno langit, bumi seno bumi. Ape aran? Langit. Ini bumi. Bumi ya bumi, langit ya langit. Laguq bumi kance langit laguq pade. Mbe taoqn pade? Pade-pade dateng oleq Nur Muhammad. Pedasan. Contoh soal umpame, misal, kereng tiang sebut masih seni. Lamun araq beras, lamun teler lembut-lembut, ape jarine? Tepung. Bait tepung senu, pebolet-pebolet, koloang leng sene, goreng, ape arane? Cipu. Nah, ngelelin. Tetu ni. Side kene ciput kan. Bait malik tepung senu, giling gepeng-gepeng, toloange kedele-kedele, goreng, ape arane? Side kene peyek. Taon ciput piaq diriq jari ciput? Taon peyek piaq diriq jari peyek? Sai paran ciput-ciput? Hah? Saq miaq? Salah. Sai paran ciput seno ciput, saq tukang maran. Betul atau betul? Sai miaq ciput, saq tukang piaq. Betul atau betul? Ayo serius ke ni? Terus, ene ciput, ene peyek. Pade atau bede? Bede. Laguq pade, laguq bede. Ciput seno ciput, peyek seno peyek. Ape aran ene? Ciput. Berembe ruen? Maraq ruen ciput. Ape aran? Ciput. Berembe rasen? Maraq rasen ciput. Betul atau betul? Ene jaq peyek. Ape aran? Peyek. Berembe ruen, maraq ruen peyek. Berembe rasen, maraq rasen peyek. Pade te bede? Bede laguq pade. Mbe ton pade? Pade-pade oleq tepung. Betul te betul? Lah. Nine, mame, mame, nine, pade te bede? Bede laguq pade, laguq bede. Nah, wah saq jari Nur Muhammad senu, tepiaqlah saq tekene arwah, arwah malaikat. Tepiaq nyawe-nyawe laeq. Angkat tekes nyawe nike. Ribuan umur nyawe-nyawe ni. Subhanallah. Tepiaq nyawe siq Neneq. Boleh tepiaq nyawe. Nur Muhammad. Terus tepiaq langit, tepiaq bumi, tepiaq segale-gale oleq Nur Muhammad. Ie pun kene meno, awal Muhammad adalah nur. Berarti apaq Muhammad saq pertame adalah nur. Pedasen. Embe saq tekene Nur Muhammad leq ite? Nur Muhammad no laeq aran Nur Muhammad. Betul atau betul? Munane ape aran? Ini ciput no teparen tepung. Eh, Ibu. Ini ciput no sebut tepung. Lamun nah jari ciput, ape ne tekene? Gerah kene tepung lasing. Ulaeq, sendeqman jari ciput, ape aran? Tepung. Laeq, Nur Muhammad aran. Lamun nane, ape aran? Hah? Nabi Muhammad. Lah, hebat ini. Inaq amaq semeton jari yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lanjut ini. Laguq nyambung ya kan? Ndeq jogang. Tiang jadi ketakut tiang jaq. No dengan takut sampeang. Tindiq ngaji menti, no ngaji dalem, tie bareh seset dengan bareh. Aro insyaallah ndeq seset. Ndeq jogang endah. Lamun guru jogang jaq jogang murid. Mun tiang kewaras geni. Paham dah pendeq ni? Ngerti apa ndeq? Bagus. Berarti ndeq jogang nggih? Awal Muhammad adalah nur. Dene jok ite julu. Malik araq teparan akhir Muhammad. Saq baruq kan awal Muhammad nur. Akhir Muhammad adalah roh. Akhir Muhammad adalah roh. Embe akhir Muhammad? Roh. Embe roh seno? Ya roh wah. Ape kenene roh? Roh wah. Aduh, ini dibahas ni je. Anu lalu. Lemaq leq ngaji khusus tebahas. Pindah julu. Inaq amaq semeton jari yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang jelas ada namanya awal Muhammad nur, akhir Muhammad roh, zohir Muhammad insani, batin Muhammad adalah Rabbani, maka lengkaplah manusia menjadi manusia yang sempurna. Itulah intinya, yaitu manusia. Laguq manusia seni, masya Allah. Wah, saq sempurne ilmun, bentuk ruen manusia, masya Allah. Laguq saran manusia niki nggih rakus gati irung deh. Betul atau betul? Ya Allah, silaq bae ngiring inaq amaq semeton jari, mumpung tiang pelinggih masih irup besopoq kance awak te. Silaq ngiring kadu biwih niki, ucap niki, ngadu bace Al-Quran kering-kering, sering-sering, ucap solawat, raos bahase saq solah, solah. Mumpung tiang pelinggih masih irup. Kadu zikir. Ha? Puan seno inaq amaq semeton jari yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mumpung tiang pelinggih masih bagus, idup bareng kance ate, kance nyawe, kance awak, aden bagus, peririq ate angen tiang pelinggih bagus, bagus, inaq amaq semeton jari. Sengaq lemaq lamun tuah mate, inaq amaq semeton jari, subhanallah. Subhanallah. Bayangkan. Bayangkan. Lamun ndeq tekenal Allah, bayangkan. Tatkala mate leq dalem kubur, ape yaq teandelang coba? Sai teandelang coba? Sembahyang teandelang, sembahyang kadang tepat, kadang telat, kadang aru lalo. Betul atau betul? Ape teandelang? Puase seni, lamun araq dengan engat pacu teteraweh. Ai, betijuh-tijuh aja. Tuah, tuah, tuah. Siq pacu paran diriq puase, lamun teterimaq, ye teandelang, belum tentu. Maka oleh sebab itu inaq amaq semeton jari silaq ngiring amal pegawean solah-solah, ngaji pacu-pacu. Paling ndeq inaq amaq semeton jari kereng-kereng sering-sering ngaji, rapet-rapet kance alim ulama. Ndeq tengerti laguq mauq teberkah ulama. Karena ulama warasatul anbiya, ulama niki pewaris para nabi. Nah, pelajari tentang ilmu mati. Indah inaq amaq semeton. Ndeq lupa pelajari tentang ilmu mati. Adeq ketaon entan berembe entan temati. Subhanallah. Ngeri. Maraq base leq dalem kitab Uqalaul Majanin. Leq dalem kitab Uqalaul Majanin, yaitu dengan jogang, dengan saq berakal laguq jogang, jogang laguq berakal. Ya, ya kitab. Leq zaman dinasti Abbasiyah, subhanallah. Harun Ar-Rasyid. Araq aran Bahlul. Bahlul niki leq kubur doang taoq. Kubur doang taoq. Kubur sin persi, sin persi kubur doang gawe. Pokok teparan jogang, wah, kubur doang taoq. Selapuq dengan kene, "Eh, Bahlul, jogang." Selapuq dengan kene. Dateng raje sene, "Eh, Bahlul, angkaq jaq mentie doang entan mele kubur. Ape jaq gawe mentie?" Beketuan malik ni, "Side ape gawe de leq balen de? Mentie doang mauq de lengan laeq, mentie doang gawe de lengan laeq." "Oh, kamu ni jogang ni." Nie kene mene malik, "Side jogang." Yo, ini kene ite jogang, side leq kubur doang taoq, dengan jogang doang leq kubur. Side leq bale doang taoq, dengan jogang doang leq bale. Ya. Angkaq kene mentie Bahlul, angkaq maq kene aku jogang. Coba gitaq. Side bedoe de bale beleq, bale de. Lemaq de mate, ape de jauq? Bau de jauq kubur bale de tie mate, ndeqn bau, uni de kene. Senine de lueq malik. Bau de jauq mate senine, ndeq bau, sai jogang aneh, uni de kene. Ndeq ape side jogang tie, uni de. Mobil lueq, mobil. Bau tame lemaq leq dalem kubur, side jogang, uni tekene si Bahlul senu. Lamun aku dengan si ketaoq diriq ke mate, ie buke peririq kubur ni, uni ne. Sai jogang, uni, momot langsung. Seorang raja harus momot langsung. Memang tetu ne. Bedoe ente montor, masya Allah, inaq amaq nggih. Ujung-ujung korong batang siq tatong. Betul atau betul? Ban kesolah, bedoe ente ban mobil, ujung-ujung pintil-pintil den bau tame. Ya Allah. Bekelambi solah-solah, masya Allah, mate-mate, bokos. Telu lembar, murah ajin malik, cap jaran. Cap jaran, cap jerapah, masya Allah. Ini dek kaji. Betul atau betul? Bale kesolah. Ujung-ujung koceng tao tekulu. Bale tanaq keluas. Behektar-hektaran tanaq tu. Ujung-ujung tanaq dengan tu tetalet. Ya Allah. Betul atau betul? Iya, betul kene side jogang. Momot langsung. Ajar kemai. Eh, Bahlul, ajar kemai. Lamun majar kejaq, yaq kebeng hadiah. Bau masih. Ape hadiah meleq em? Eh, Bahlul. Pertame, berembe entan adeq saq dendeq bedait kance malaikat Mungkar kance Nakir. Momot langsung. Lamun bau, lamun ndeq tetu mele beng ke hadiah, beng ke hadiah, adeq saq dendeq bedait kance malaikat Mungkar Nakir. Bau dah bendeq uni tekene. Ndeq bau isiq ke, berarti ndeq ke butuh side uni. Araq hadiah selinan? Araq. Ape? Ha? Contoh. Tatkala tiang pelinggih teketuan siq malaikat Mungkar kance Nakir, "Man rabbuka?" Jawab. Ma. Allahu Rabb. Sai paran Allah pertama kali aran Allah? Berarti nyambung. Sai pertama kali paran Allah nu Allah? Lamun leq dalem Al-Quran, sai paran Allah nu Allah? Allah. Ye buat kene menu Allah. Allah paran diriq nu Allah. Bedalil, "Qul innani anallah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis sholata li dzikri." Katakanlah bahwa aku adalah Allah, dan tiada Allah selain aku, sembahlah aku, dirikanlah sholat untuk mengingat aku. Itulah Allah. Pedas kan? Terus, dendeq lupa pelajari namanya tauhidul asma. Aran Allah. Saq kedue, tauhiduz zat. Saq ngipi aran Allah. Saq ketelu, tauhidus sifat. Sifat oleh zat Allah. Saq keempat, pelajarilah ilmu saq tekene tauhidul af'al, af'al Allah. Empat. Dendeq lupa niki pelajari. Tauhidul asma, tauhiduz zat, tauhidus sifat, tauhidul af'al. Pedas kan? Kah bae ndeq pelajari niki, lamun bau jaq. Pelajari. Adin kembe, adin betul-betul tiang pelinggih paham tentang Allah, mengerti tentang Allah, paham dan makrifat kepada Allah. Inaq amaq semeton jari yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka oleh sebab itu, di dalam kitab Uqalaul Majanin, Bahlul niki mengisyaratkan bahwa iling-iling dunia tegel solah-solah. Dunia sugih solah-solah. Berharta sugih solah-solah. Laguq inget, dendeq lupa leq ate tetep akhirat. Sai balaq tesugih, ndeq naraq. Sai balaq temiskin, ndeq naraq. Sugih, sugih silaq. Lueq-lueq montor, lueq-lueq harte bende, lueq-lueq tanaq paer te. Laguq dendeq lupa, hanya sebatas eleq ime lamun bau. Adeq saq kembe, adeq sugih, adeq tao bebagi, bebagi. Bebagi, ba. Mumpung tiang pelinggih tican sugih, adeq tao bebagi-bagi, lebih-lebih eleq dalem bulan suci Ramadan. Pedas kan? Terus, kenapa demikian? Dendeq lupa akhirat koloq eleq dalem ate. Kembeq, sengaq setiap tiang pelinggih wajib yaq tetulak tipaq akhirat. Alam terakhir adalah alam akhirat. Mbe toq teleq alam terakhir senu? Antare nerake atau surga. Alam terakhir. Maka oleh sebab itu, inaq amaq semeton jari, lamun temele tame tipaq dalem surga, iling-iling, iling-iling kitab kita, kitab Al-Quranul Karim. Imam kita adalah Al-Quranul Karim. Paling ndeq, kereng-kereng membacanya dan pelajari ilmunya dan laksanakanlah perintahnya. Lamun bau sekuat mungkin, sekuat tenaga, sekuat pemikiran tiang pelinggih untuk membaca, mempelajari, dan mengamalkan isi Al-Quran. Pedas kan? Ha? Mangkin lamun tiang pelinggih inaq amaq semeton jari tadarusan. Bismillahirrahmanirrahim. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Sugul dengan masjid, adeq solah-solah teteng raos. Gunakanlah seperti itu. Pedas kan? Dendeq laun solah unin baca tajwid, solah unin baca Al-Quran. Alif Lam Mim. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Sugul dengan masjid, pasong kamu, ndeq mengirang tek masjid, astagfirullahaladzim. Sai baca Al-Quran, biwih. Sai nyumpaq, sai baca Al-Quran, sai nyumpaq, mbe toq pahale, Mbe toq pahale? Biwih. Mbe toq dose? Mbe toq nerake? Mbe toq surge? Jagaang diriq masing-masing. Pedasen. No. Ane tu tindak julu. Lemaq piran lain kali sambung. Ampure agung sinampure. Lamun araq tutur kate, lemaq malik. Wah, wah, leman tanggal 4 ni. Tanggal 4 dengan temen ni doang. Dengan tanggal 4 puase sampai terakhir lemaq ni men ni bae doang, bae ada saru tetep sehat nggih. Like, share, dan komen. Begitu juga jangan lupa subscribe channel Pacu Ngaji. Like, komen, dan share ya. Itu cara kita beribadah. Gunakanlah HP, cek, share, share, share. Ini juga channel apa ini? Official Dakwah. Baik, jemaah, bagi jemaah kaum muslimin muslimat di mana pun berada, pecinta dakwah, penuntut ilmu dan para pengkaji ilmu, baik yang di Indonesia maupun di luar negeri, jangan lupa subscribe channel Official Dakwah. Like, komen, dan share. Alhamdulillahirabbil. Niki orang-orang hebat. Paran ke laun dengan saq ngerekam-ngerekam ini, paran ke dengan boyaq kepeng, ndeq. Kepeng lu. Apa nama channelnya? Ayo, ndeq kenal. Pertama, Dakwah Lombok. Terus channel Pacu Ngaji. Kedua, Official Dakwah. Buka bae, subscribe. Mun araq mele TGH Yahya Ibrahim, subscribe. Laguq diriq subscribe, subscribe terus. Araq dengan moye, setiap moye subscribe. Bareng moye malik subscribe. Sugul tamu, sugul tamu doang jari tu. Saq menine tegal like, like, like. No. Pedas kan? Ah, ini amaq semeton jari yang muliakan dari Allah Subhanahu wa Taala. Kita bangga ya sama media-media niki karena dengan jari tangan pemikiran, sumbangsi pemikiran beliau, alhamdulillah bisa dilihat, ditonton, dikaji oleh di seluruh umat manusia. Alhamdulillahirabbil.